Хара Алдан улуус кииниттэн 104 километр тэйиччи Алдан эбэ үрдүгэр турар дьоҕус нэһилиэк. Айылҕатын кэрэтэ, салгынын ырааһа манна олохсуйбут дьон кутун тутуон тутар. Кэнники сылларга нэһилиэккэ эдэр исписэлиистэри олохсутар сыаллаах былааннаах үлэ түмүгэр түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах дьиэ ситэн-хотон тутуута түмүктэннэ. Дьиэбит иэнэ 160 квадраттаах, а так булаҕына биирдии түөрт квартира бар, 35 квадраттардаах. Хара муостатын булаҕына базальт, утеплитель, үөһэ даҥа булаҕына опилка, хахалыы Бэйэ тыйыс тымныытын тулуйуохтаах. Тыйыс тымныытын тулуйуохтаах. Дьиэ турар сирэ бэрт табыгастаах, эргиччи бары социальнай эбийиэктэр, оҕо оонньуур быласаакката, бэл ыһыах түһүлгэтэ кытта кэккэлэспиттэр. Дьиэ хаһаайыттарыгар үлэни-сынньалаҥы тэҥҥэ дьүөрэлииллэригэр сөптөөх условия олохтоммут. Оскуола учууталлара основной киириэхтээхтэр. Онтон күһүн кэллэхтэринэ күлүүстэрин туттарыахпыт. Бу дьиэҕэ оттон Харалдан биригээдэлэр бэйэбит дьоммут үлэлээтилэр. Онон хаачыстыба өттүгэр кыһаннахтара бэйэбит дьоммут. Дьиэ иһигэр киирдэххэ сибиэһэй мас сыта саба биэрэр. Бэйэ дьонун илиитин сылааһын иҥэриммит алаһа дьиэ чахчы да дьол уйата буолар аналламмытын бүгүҥҥү күн ыалдьыттара бэлиэтииллэр. Эдэр ыччаттар бу манна тохтоон, олохсуйан барыахтара диэн туппуттар. Онно бу кэнэҕэскитин кэскиллээх дьиэ буола турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Бу курдук Россия бастыҥ оскуолатын аатын сүгэр үөрэх кыһалаах, үлэһит үтүөтэ дьонноох-сэргэлээх дьоҕус түөлбэҕэ мантан ыла ыччат үлэлии кэлэригэр, олохсуйа хааларыгар бастакы хардыы оҥоһулунна. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.